Our Papa here, since 2018, he said he had an accident. Depuis 2018, papa a fait un accident. And so he had to walk with these crutches. Wow, heavy crutches. Il devait marcher So avec ses he should béquilles. show me how he came. Papa, montrez-nous comment est-ce que vous êtes venu. This is how he came. C'est comme ça que papa est venu. Okay, now collect the crutches and give to Maintenant, me. prenez les béquilles, s'il vous plaît. And now, Jesus carried your sickness. Jésus a porté ta maladie. Awesome. Jésus a porté ta maladie. Awesome. Merveilleux. Hallelujah. Amen. Can I get an usher? Est-ce que Can I get an usher? Hold this. Papa, are you happy? Papa, est-ce que vous êtes content? Oui, je suis content. Oh, Yes, I'm happy. only Jesus can do Seulement this. Jésus peut le faire.